Hak yerini buldu sanır. Bu da senin adaletin Osman Bey. Beyim, gözcülerimiz yolda Gündüz Bey'in börkünü bulmuşlar. Gündüz Bey'le Ayşe Hanım ölmüşler beyim. Osman. Eylül gönderdi kardeşim. Sen ne ettin Osman? Ne ettin? Benim buyruğum üzerinde hüküm veren her kimse bedelini ödeyecek. Edenin ellerine sağlık. Gayri adalet de yerini bulmuştur Osman Bey. Turgut Bey, haddini bilesin. Ben haddimi bilirim. Sen adaleti bileydin. Ardında durdum, altlarımı kaybettim. Yolunda yürüdüm, hatunumu, bebemi kaybettim. İşte öfkeden ağzından çıkan kelamı bilmez. Evvel öfken soğusun, bundan sonra seninle konuşacağız. Atlar, obamıza döneriz. Burada vazifemiz bitmiştir. Osman Bey, giden gider, kan tazelenir. Ben ve Kızılbeyoğulları buyruğundadır. Ağır olasın bak.